أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу жемят, къенин ваза гьа чна инсанра, итимра, хасан чпин юлдашар хтадрар тӀун патал, чпин юлдашар хуьн патал, чпин юлдашрихъ галаз хъсан хьун патал, гьакъикъатса, гьуьрметлубур, Къуръанза Аллагьза хьи: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Аллагьзахъ инанмиш гъанвайбуруз, яни муъминриз Аллагьза эмир гузва чпин хизанар, уьстуьнсди чпин нефсер, ахпа чпин хизанар хуьн патал жегьеннемдин цӀукай лугьузва. Гьакъикъатса жегьеннемдин цӀай лугьузва, ана лугьузва, топливо, ана кан лугьузва, ама лугьузва, инсанар лугьузва, къванар лугьузва. Гьакъикъатса чаз аквазва, Аллагьза чаз хтадрарза эмир гузвач, Аллагьза чахъ жи хизанар хуьн патал, жи хизанрихъ къелкъуьн патал эмир гузва. Яни чукай хвена кӀанзава, гьар са чна жи хизанриз Къуръанза аяланвай гьалал кӀвалах чна эмир гана кӀанзава, хъсандаказ, хъуьтуьлдаказ, и гьар са Аллагьза чаз къадагъа авунвай, негьнавай, яни гьарам кӀвалахзакай чна жи юлдашар хвена кӀанзава. Гьакъикъатса, гьуьрметлубур, Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва хьи: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Гьар сад лугьузва чакай лугьузва, чубан лугьузва, ва гьар са чубанза лугьузва вичин суьруьзай жаваб гузвай лугьузва. Гьакъикъатса, кӀвалин итимарни абур чӀехибур я чпин юлдашрин. И фикӀад чубанза вичин суьруьзай жаваб гузватӀа, гьакӀадни гьар са итимзан вичин юлдашрай жаваб гузва. Гьакъикъатса, хъсан чирвал авай чубанзан суьруьни къалин жезвайди я, суьруьзик нахушбурни жезвайди туш, ада вири азаррикай, чӀуру кӀвалахрикай вичин суьруь хуьзвайди я. Гьакъикъатса, гьуьрметлубур, гьар са чӀехидани вичин хизан гьа жуьре хвена кӀанзава. Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, има чна гьа ийизва ихтилат мехъерар тавунвай инсанриз, мехъерар тавунвай жегьилриз. Вичин гьадисда лугьузва хьи, кьуд шейиниз килигна лугьузва дишегьли руш хкягъзавайди лугьузва пабвилиз. Сад лагьайди, има лугьузва адан аярвал лугьузва, кьвед лагьайди адан мукьва-кьилияр, адан тухум лугьузва, пуд лагьайди адан мал-девлет лугьузва, кьуд лагьай шей има лугьузва адан ацукьун-къарагъун, адан къилих, адан иман лугьузва. И пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم чуьне лугьузва, хкягъ лугьузва кьуд лагьай къилих, кьуд лагьай шей. Гьакъикъатса фикир гайтӀа, аярвални ама вахтунин шей я, са вахт алатзава, виридахъ галаз я, кьези жезва, ахпа мал-девлетни къе аватӀа, ама пака Аллагьзаз чиз амукьзавачни, и мукьва-кьилияр фин кьадар власть авайбур хьайитӀани, фин кьадар пул авайбур хьайитӀани, абурни и дуьньязал гьамишалугъ туш. Амма Аллагьдин яргъазра вири гьа кӀвалахар авай дишегьли хьайитӀа, амма къилих тахьайтӀа, ахьтин мехъерар, ахьтин никягьар яргъаз къвезвач. Яни инсанар са цин гаф тутунлай къвезвач, кьве инсан са куьнелни гъана санал, гьамиша санал, я инсанрин гаф са цин туьтел тефин фикӀа жезвайди я. Им са вичӀи са кӀвалахзавай чка туш, вун фена, жезвай кьадар сабурлудаказ жуван юлдашрихъ галаз тухвана кӀвалахзавай чказал хтизва. Им са вичӀи рехъ туш, са къене-кьве къене лугьузва хьи, и рехъ куьтягь хьана, ма чан са циз ахкварвал туш, чахъ вуч я. А има жи уьмуьр я, дуьз, кьиникь атирзаз тухвана кӀанзава. Яни гьадакай фикирна, гьелбетда, яни аярзни ятӀа, пул авазни ятӀа, мукьва-кьилиярни авазни, иманзал, къилихзал кӀеви инсан ятӀа генани хъсан я. Амма, гьуьрметлубур, гьа жуьре гьа авун кӀанзава, пака чаз пис тежезвайвал, яни чна гьадис авал гьа авуртӀа, иншаллагь, хъсан жезва. Инсанри мехъерилел кьулухъ са, гьакъикъатса абурун хиве ферзер гьатзава. Сад лагьайди чаз чир хьана кӀанзава, гьар са итимза вичин юлдашдиз кӀвал гана кӀанзава, вичин юлдашдиз алукӀзавай палтарар гана кӀанзава, либасар, и вичин юлдашдиз тӀуьн-хъун ада гана кӀанзава. Яни има самый вичӀи кӀвалахар итимдин хиве ава. Яни ибур адан хиве ава уже мехъерал сразу. Ибурални мадни адан хиве авай кӀвалахар куьтягь жезвач. Яни гьар са итимдиз гьадан хиве ава вичин юлдашдихъ галаз жезвай кьадар хъсан тухун. Жезвай кьадар юлдашдин ихьтин са жуьрена ихтилатриз, са жуьрена кӀвалахриз, ада акъатзавай крариз фикир тагун. Яни сабурлудаказ гьар са адан кӀвалахик, гьар са адан гафуник инсан в прямом смысле авайвал лагьайтӀа галкӀан кӀанзавач. ЛагьайтӀа Къуръанза Аллагьди эмир гузва: بسم الله الرحمن الرحيم، وعاشروهن بالمعروف. Чуьне лугьузва вичин хизанрихъ галаз лугьузва хъсан твах, яни вичин юлдашрихъ галаз хъсан твах лугьузва. Мадни чаз хъсан я, гьуьрметлубур, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم гьадисар ава. Пайгъамбар, Анас бин Малик лугьузва гьадиса, виридалай лугьузва хъсанди лугьузва, хъуьтуьлди лугьузва, регьимлуди лугьузва вичин хизандихъ галаз, вичин юлдашрихъ галаз. Яни аялрихъ галазни папарихъ галаз Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядал хьанвай вири инсанрикай ама хъуьтуьлди. Яни кӀвалин къене пайгъамбар гьа ада хъуьтуьлди. Имам Бухариди гъизвай гьадис лугьузва хьи, пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чакай лугьузва виридалай хъсан самай лугьузва, яни виридалай хъсан иман аваз, виридалай хъсан къилих авай кас гьамай лугьузва, не вич юлдашрихъ галазни ва аялрихъ галаз хъсан тухузватӀа. Гьуьрметлубур, фикир це, юлдашрихъ галазни аялрихъ галаз эгер инсанди, итимди хъсан тухузватӀа, гьам хъсан иман авазни жезва, гьадахъ хъсан ацукьун-къарагъун авазни жезва. ТӀа лагьайтӀа ам вичӀи кӀвалах туш, тӀа лагьайтӀа ам четин кӀвалах я, генани четин я жи дагъустанвийриз, тӀа лагьайтӀа Дагъустанрин ивизал зал алаз лугьуз, горячий кровь лугьуз, Дагъустанрихъ маса ихьтин обычайар ава, диндихъ галаз тухузай, паб гъана абуруз Аллагьди рагъазрай, паб чпин хусуят хьтин жезва, папаз са праван авушин хьтин жезва. Ва, гьуьрметлубур, Къуръанза Аллагьди лугьузва хьи, дишегьлизахъни лугьузва итимзахъ хьтин са праваяр лугьузва. بسم الله الرحمن الرحيم. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Дишегьлийрихъни Аллагьдин вилик, гьуьрметлубур, яни са гьакъ, тафават авач. Дишегьлизахъ вичин гьа авун кӀанзавай кӀвалахар ава, и гьакъикъатда итимзахъни вичин гьа авун кӀанзавай кӀвалахар ава. Мадни гьакъикъатда Къуръанзани лугьузва, гьадисрани лугьузва, эгер лугьузва, дишегьли лугьузва, вичин чӀалаз килигзаватӀа лугьузва, дишегьлизи вичин хиве авай кӀвалахар акъудзаватӀа, гьам Аллагьдин вилик, гьам итимдин вилик лугьузва, чуьне рекьер акъудмир лугьузва, адахъ галаз дяве кьазва, адаз писвалзава. Къуръанза Аллагьди лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم. فإن أطعنكم فلا تبتغوا عليهن سبيلا. Эгер лугьузва, чуьз лугьузва дишегьли муьтӀуьгъ ятӀа, чуьне лугьузва рекьерихъ экъуьмир лугьузва, адаз писвалзава. Гьакъикъатда гьиман чечир хьана кӀанзава. Эгер дишегьлизи капӀзаватӀа, вичин хиве авай сив хуьн, вичин хиве авай кӀвалахар вири ийизва, и итимдин вилик ада хиве авай кӀвалахар акъудзава, амма са жуьрена амалар, са жуьрена ихтилатар акъатзаватӀа, чуьне адаз рекьер акъудмир лугьузва, адаз писвалзава, адахъ галаз дяве кьазва. Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, чуьз лугьузва дишегьлизи писвал гьа ийизвай чӀавуз, яни дишегьлизахъ са зур ихтилатар акъатзавай чӀавуз, са жуьрена чаз хуш къвезвай кӀвалахар акъатзавай чӀавуз, чуьн лугьузва адан мад хъсан патариз килигай лугьузва. Яни гьакъикъатда, гьуьрметлубур, эгер са инсанди са кӀвалахзаватӀа хьи, чаз бегенмиш къвезвай, ну, чна гьа чӀавуз рикӀел къагъана кӀанзава ада гьа авунвай хъсан кӀвалахар. Эгер чна Аллагьди рагъазрай гьакӀ тавуртӀа, чаз аквазва кӀвале къалар гьатзава. ГьакӀ адани дустар кьалай, эгер са дустунай са ихьтин кӀвалах акъатзаватӀа, гьамиша хъсан кӀвалахар жезватӀа шехьер, виридахъ нефс аваз я, виридаз шейтӀан гваз патав, виридаз шейтӀанди вичин шаклувилер гъизваз я, гьадахъ са ихтилат акъатнаватӀа, чна ада авунвай 100 кӀвалах чна лугьун, рикӀелай ахлудна, са ихтилатсуз килигна чна адахъ галаз дяве кьун, чна адахъ галаз хъилер кьун, чна адаз къехинарин дуьз туш. Гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, эгер чун гъавурда акьана гьа жуьре суназ авайвал гьа ийиз хьайитӀа, юлдашрихъ галазни чун, иншаллагь, хъсан жезва, и чун дустарихъ галазни хъсан жезва. Къуръанза Аллагьза эмир гузва чна расхудин патал жи хизанрал. ТалгьайтӀа гьамани алай ихьтин чӀехи ихьтин проблемайрикай са проблема я, инсанри чпин хизанрални гьа авун кӀанзава, расхудни гьа ийиз кӀанзавач. Къуръанза Аллагьза: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك. Вуна лугьузва, ви гъил лугьузва, кьамал кутӀунмир лугьузва, яни има гъавурда акьазва тафсир лугьузва хьи, мискьи межир лугьузва, гьамиша гъил кьамал кутӀунваз фикӀ жезвайди я, гъил бижинзи гьизвач, гъил ахъайтӀач, вуна лугьузва, ви гъил вири ахъайна мийир лугьузва. Яни гьакъикъатда, Къуръанза Аллагьза лугьузва хьи, я инсан слишком ахъайзни хьана кӀанзавач, я инсан слишком, яни виридалай пара мискьизни хьана кӀанзавач. Яни има Аллагьза чаз лугьузва, гузва эмир я. Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, имам Муслим гъизвай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, инсанза лугьузва 1 динар расходна лугьузва жигьадза, Аллагьза рекье, 1 динар расходна лугьузва лукӀ ахъайиниз, 1 динар гьакӀ садакьа гана лугьузва, а 1 динар лугьузва вичин хизанзал расходна лугьузва, вичин хизанзал ишлемишна лугьузва, гьабурулай лугьузва, виридалай пара саваб къвезвай динар, манат гьам я лугьузва, гьада хизанзал расходнава. Имани жи Мугьаммад пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم умматдиз ганвай къимет я, ганвай бахт я, чна жи хиве авай кӀвалах гьа ийизватӀани, жи хизанрал расходзаватӀани, Аллагьза, гьуьрметлубур, гьа садакьа виридалайни багьа яз кьазва. Гьатта жигьаддилай, гьатта лукӀ ахъайинилай, гьатта Аллагьза рекье расходнавай манатдилай, чна хизанзал расходнавай манат, гьам гьахьтин чӀехи дережа ава. Мадни алимри лугьузва хьи, чун лугьузва папаз тек са пабилан килигмир лугьузва, чун папаз килигай лугьузва, амма са ни ятӀани вах я, амма са ни ятӀани руш я, ам са ни ятӀани диде жезва, вун вири патарихъай килигай лугьузва. Яни тек са пабилан килигмир. Гьакъикъатда им вуч лагьай чӀал я, чаз кӀанзавач эхир, жи рушар чӀехи хьана гьабур гъуьлуьз фена, са ни ятӀани гьадаз зулум гьа ийин, са ни ятӀани гьадахъ галаз гьакъсуздаказ тухун вичи вич. Гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, фикириз хьайитӀа, гьадал, конечно, чнани дуьз тухузва. Шейх Шаърави авазди вилик са мукьвал девирза, рагьметдиз фена са 15-20 йис жез, гьада чизирна еке алим тир Египетда авай, вуна лагьана ви хци мехъерарзавай чӀавуз гьадаз вуч гьидаят гана лагьана, яни гьадаз на вуч совет, яни гьадаз вуч акьул гана лагьана, Шейх Шаъравизи лагьанва вичин хциз, за адаз ихьтин совет гана лагьана, ихьтин рехъ къалурна лагьана, килиг лагьана, ада ваз килигна лагьана вичин кӀвал, вичин даш, вичин де, вичин стхаяр, вахар, вичин вири туна, ам тек са вуна авуниз тийизва. И вуна авуниз атана, гьа адар шейэр, гьа тунвай шейэр, вуна гьабур вири, вун гьабурун виридан еризал акъвазна лагьана. Гьим Шейх Шаъравизан жаваб я. Яни инсанза гьа шейэр вири гьадаз заменятна кӀанзава итимза. Гьакъикъатда, Аллагьзан аманатдаллаз къачузва чна жи юлдашар чаз гъуьлуьз. Яни жибур лугьузвайвал, итимза гаф гана къачузвайди я. Вот итимзаз китӀигнавай туш вичи гаф ганвай садав инсанриз, садав Аллагьзаз гаф гана, Аллагьзан договордаллаз къачуна, и ахпа адахъ галаз, яни хизлан адан дашан гъил кьуна, аманат авуна, шагьидар алай чказал, ахпа адаз а договор хиянатзавай, чӀурзавай ихтияр авай туш. Гьакъикъатда Къуръанза Аллагьза лугьузва хьи, لئن شكرتم لأزيدنكم. Аллагьза лугьузва хьи, куьне лугьузва шукур гьа ийиз хьайитӀа, за лугьузва квез ганвай няметар генани артух ийизва. Гьар са чна, гьар са итимди эгер шукур гьа ийиз хьайитӀа, чна чаз ганвай няматар, чаз ганвай юлдашар вири-вири и дуьнья чаз хъсан жезва. Эгер инсандиз кӀвалин къене юлдашди капӀ гьа ийизва, сив хуьзва, алукӀзава, инсандин, итимдин аялриз килигзава, гьазурзава, чуьхуьзва, кӀвал михьзава, вири-вири кӀвалахар гьа ийизва, ну итимдиз ихтияр авайди туш адалай шикаятзава. Итимдиз ихтияр авайди туш, итимди Аллагьдиз шукурна кӀанзавайди я, что вичиз Аллагьди иман авай паб ганва, Аллагьди чпиз аялар ганва, вири кӀвалахар гьа ийизва. Конечно, гьуьрметлубур, чав гьи гьалат чаз аквазва хьи, инсанар гьахьтин жезва, шикаят ийиз этизва, папа има ийизвач, папа амазвач, папа икӀзава. Яни ахьтин кӀвалахар гьи гьалат пара хьанва хьи, ну а кӀвалахрикай хвена, а кӀвалахар са ихьтин айибни квачтӀа а рекьерай, и са гъвечӀи кӀвалахриз, абуруз, конечно, гьуьрметлубур, чна уьлуьр мичӀна кӀанзавайди я. Мадни кӀанивални чна шариатдин къайдайрилай, рамкайрилай анихъ акъудна кӀанзавайди туш. Яни фикӀа, эгер дишегьлиди, юлдашди са Аллагьдиз аси къвезвай кӀвалах гьа ийизватӀа, чна адал уьлуьр мичӀна кӀанзавайди туш. ТалгьатӀа инсандин психология лугьун чна, гьа жуьре халкьнава, адан чувствойриз са шей пара кӀан хьана, адахъ чувствояр пара хьана са инсандихъ, ада гьа ийизвай пис кӀвалахарни хъсанбурай Аллагьди рагъаз ахкун. Яни инсанди пис кӀвалахзава, чаз аквазва инсанриз, дустариз саци сад пара кӀан жезва, абуруз сацин кьиле жезвай пис кӀвалахарни абуруз пис кӀвалахрай ахквазвач. Аллагьди рагъазрай инсан са инсан такӀан жезва, а инсанди гьа ийизвай хъсан кӀвалахни адаз пис кӀвалах аквазва. ТӀа талгьатӀа ам уже шариатдин уьлерай килигзавач, ам Къуръандин уьлерай килигзавач, адан уже вичин чувствойриз килигзава. Вот эгер жи юлдашри шариатзай къвезвачтӀа, шариатзавай, Аллагьди лагьанвайвал ийизвачтӀа, от того, что чаз пара кӀанзава, амзава, чаз ихтияр авайди туш а кӀвалахрал уьлуьр мичӀзава. Чаз ихтияр авайди туш, чна фикӀа Аллагьди чав тӀалабзаватӀа, гьакӀ гьабурук агакьарна кӀанзавайди я, и гьакӀ абурав тӀалабна авуна кӀанзавайди я. Къуй Аллагьди чаз тавфикь гуй, нусрат гуй и кӀвалахар лугьуз ва ибур кьилиз акъудиз. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.